Xerito, xelega boa. Mamodi nunca. Ah, você tá pa macho. Ruma trouxa boa. Oi! Ça va, amiga? Tô bem contigo. Também. Já ouviste dizer da festa dia 5? Já ouvi, não está lá fora. Ah, vous êtes là? Ka nhos perde, pessoal. Dia 5, lá São Lourenço do Var, no Tapila Kusa, dia de independência de Cabo Verde. Ka nhos perde, ah? Será que la mundo está linda? Não é? Bom, meninos, Tinho Borges na área dia 5 de julho, pela primeira vez na Nice. Então conta com o nosso apoio naquela independência de Cabo Verde. Para todo português que entende crioulo, Tinho Borges em Nice, dia 5 de julho. Espero e conto com a vossa presença. Boa tarde para vocês, né? Dono da Nhosa. Boa tarde. Salut la famille, c'est Zico Desi Brown de Zika Abramovic. Le 5 juillet, l'indépendance du Cap-Vert ici à Nice, à Saint-Laurent-du-Var. Une pléiade d'artistes, moi y compris. Je viendrai vous présenter mon nouveau single, Bouméres. On vous attend tous. Ok, pessoal, outro level na casa, juntamente com New Style, toda a gente presente. Yeah, xandanhos na crioulo, go. Movimento assim, dia de independência de Cabo Verde, no tem Soré, dia 5 de julho, yeah, independência de Cabo Verde, tem bastante artista lá. Onde que é, se um gajo também está bastante lá, está presente aquele novo som que está na casa, level. Onde que está batendo um bué de artista assim, mano. Tinho, Zico, Soraya Filamundo, Paulo Tavares, DJ Manu, yeah, esse é bué, bué, Gomes de Banda, e MG, Gilou, Dreams, Elo Semedo, Nádia, DJ Yellow, JR, nunca sei falar muito bem, mas eu sei que é moda, Mac One. Yeah, e nós lá família, dia 5 de julho, nós escapou de Pedro, nós está na casa. E também quem eu esquece, ah, amanhã tem o Willis Semedo, yeah, na Drop Zone, quem eu espero para moda de leve na casa. Festa, festa, Cabo Verde na.